Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sininna teman-teman Allah Subhanahu wa Ta'ala, sidang jamaah Jumat yang kai hadir. Alhamdulillahirabbil alamin, teffaja ipatarakka tanra sukkurukeng marajata lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba famasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala lao ri idi maneng. Gangkana nasabari fadangkaki femeng hadir untuk fasalanarengngi siddi kewajibatta, iyanaritu sempajang Juma'i nasi berjamaah. Mammagi-magi sininna gau deceng engkai fada ifafole ilalenna wettu mabbarakkae, engkai simata natarima Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba appalang maliccu-liccu ri sesena, insyaallah. Nennia to massalawa fassalama ki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli. Nabi iya mancaji akkecuereng narilolo asalamakeng lino enrengnge amufakeng matti ri wanua akhira, insyaallah. Sininna umma selleng malebbi jamaah Jumat yang ke hadir. Di Jumat kali ini kita telah berada di bulan Sya'ban. Siddi uleng yang kai fakalebbi ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siddi uleng yang kai nataro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala siaga ega nafalebbireng ri lalenna. Salah satunya, jamaah sekalian, di bulan Sya'ban ini engka siddi wenni yasengngi wenni nisfu Sya'ban, yang merupakan salah satu malam narekko tomillau doang ilalenna iyaro wennie, maka doa kita tidak akan ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah yang dirahmati dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mompo siddi fakkutana, mengapa Allah Subhanahu wa Ta'ala memuliakan bulan Sya'ban? Minimal, jamaah sekalian, makkeda fanritata, ada tiga sebab yang kemudian menjadi alasan nafakalebbi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala bulan Sya'ban ini. Nomor siddi, jamaah sekalian, Allah Subhanahu wa Ta'ala nafaturungi ayat ri tujunna salawa lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang termaktub di dalam surah Al-Ahzab ayat 56, nafaturungi Fuangnge ilalenna uleng Sya'ban. Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Menurut sebagian besar mufassir, jamaah sekalian, makkeda fanrita patafsiretta mengatakan bahwa ayat ini itu turun di bulan Sya'ban. Perintah untuk bersalawat kepada Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala, jamaah sekalian, narekko nafaturungi siddi perintah, detto nafegau Nabi, detto nafegau Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala iyaro parentae. Nafaturungi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala farenta sempajang, farenta puasa. Naikia detto nasempajang Puang Allah Ta'ala, de'na farellu mappuasa Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naikia jamaah sekalian, engka siddi farenta pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tania bawang malaika'e jamai, tania bawang atanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, idi rupa tauwe jamai. Naikia namo alena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala jama toi, jamaah sekalian. Perintah apa itu? Tak lain dan tak bukan adalah perintah salawat. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Majeppu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sibawa sininna malaika'e massalawa lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E sininna to mateppe'e, fada assalawaki nennia fada apassalamaki lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menurut ulama kita Ibnu Katsir di dalam tafsirnya, batena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala massalawa lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah dengan cara memuji Rasulullah, memuji akhlak dan kesempurnaan sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitulah cara Allah bersalawat kepada Nabi. Malaikat bersalawat kepada Nabi, jamaah sekalian, dengan cara millau doangi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan kita umatnya, seluruh kaum muslimin, kita bersalawat kepada Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan mengharapkan berkah dari salawat yang kita kirimkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jamaah yang dirahmati dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kemudian, de' nasalah Anre Gurutta Syekh Abdul Qadir Al-Jailani di dalam kitabnya menjelaskan bahwa salah satu amalan yang perlu kita perbanyak, salah siddi amala yang ke perlu ifamegai ilalenna iyewe uleng Sya'ban adalah memperbanyak salawat kepada Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilaleng hadisna, "Man shalla alayya marratan, sallallahu alaihi asyra marrah." Na nigi-nigi tau massalawa lao ri Nabitta ciceng, massalawai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri sesena fassalawae nasaba 10 salawa. Jamaah yang dirahmati dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua, jamaah sekalian, nafakalebbi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala uleng Sya'ban yang tengah kita jalani hari ini. Nasaba ilalenna uleng Sya'ban, nafaturungi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala parenta puasa. Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan perintah puasa di dalam surah Al-Baqarah ayat 183. Itu di dalam bulan Sya'ban, jamaah sekalian. Gangkanna narekko ite riwayatna, pole ki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam banyak berpuasa di bulan Sya'ban. Bahkan menurut riwayat pole ri Sayyidatina Aisyah, biasa naita Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mappuasa sunnah siuleng ilalenna uleng Sya'ban. Iyena mancaji tanra, jamaah sekalian, bahwa salah satu kemuliaan bulan Sya'ban, nasaba Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nafaturung parenta puasa ilalenna uleng Sya'ban. Siddi sahabat yaseng Usama bin Zaid, pura naita Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gangkanna makkutanaki Nabitta, "Ya Rasulullah, lam araka tasumu minasy syuhur ma tasumu fi Sya'ban." Eh, surona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, de' nengka witaki mappuasa sunnah lebbi maega puasata saliwenna uleng Sya'ban. Aga naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Fihi syahrun yughfalun nas baina Rajab wa Ramadan." Iyena naseng uleng, naseng Nabitta, uleng Sya'ban, biasa maega nallufai tauwe. Fallawangenna uleng Rajab sibawa uleng Ramalang. Ya, fihi yurfa'ul a'malu ila Allah Rabbil Alamin. Ilalenna iye uleng Sya'ban, jamaah sekalian, nafatarakkai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyakkai sininna amala'ta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lekiringi amala'ta pole ri malaika'e lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ilalenna uleng Sya'ban. Fa uhibbu an yurfa amali wa ana shaim. Makkeda Nabitta, ufoji ladde naseng narekko mattengngangngi nakiri amalakku, iyakkai amalakku lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa ana shaim, rigau engkaku mappuasa. Narimakkuanna, jamaah yang dirahmati dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk salah satu amalan yang ke perlu ifamegai ilalenna uleng Sya'ban, jamaah sekalian, iyanaritu memperbanyak puasa sunnah. Aga saba'na, jamaah sekalian? Puasa sunnah ini mengajarkan kita untuk mempersiapkan diri kita sebelum kita masuk di dalam bulan Ramadan. Makkeda gurutta Abu Bakar Al-Qiblah, "Rajab syahruz zar'i," yaitu uleng Rajab, uleng mattaneng-taneng, "wa Sya'ban syahrus saqi," uleng Sya'ban, uleng mabbolo-bolo, "wa Ramadan, ya syahrul hasadi," yaitu uleng Ramalang, uleng mingngala, jamaah sekalian. Aga bettuanna? Itanengi uleng Rajab, bettuanna ipabbiasa aleta nasaba gau deceng. Kemudian narekko tamani uleng Sya'ban, kita perbanyak lagi dengan penuh semangat, dengan penuh motivasi. Maka narekko tamani di uleng Ramalang, maka insya Allah de'na gaga gau deceng marecci le fafole, matane le fafole. Nasaba magai pura ipabbiasani ilalenna uleng Rajab sibawa uleng Sya'ban. Jamaah dirahmati dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang ketiga, jemaah sekalian, nafakalebbi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala uleng Sya'ban. Nasaba ilalenna uleng Sya'ban, jamaah sekalian, nafalette angoloanna tau sellengnge. Wettunna massempajang namangolo ri Masjidil Aqsa, naifalette mangolo ri Masjidil Haram. Allah pindahkan arah kiblat yang awalnya di Masjidil Aqsa, Palestina, diarahkan untuk menghadap ke Masjidil Haram di Makkah Al-Mukarramah. Iyena sabana, jamaah sekalian, sehingga salah satu juga amalan yang perlu kita perbanyak di dalam bulan Sya'ban ini adalah membiasakan diri kita iliseri esso-essota, jamaah sekalian, nasaba sempajang. Imagi sempajang parellu berejama, nennia sempajang-sempajang sunnah, jamaah yang dirahmati oleh Allah. Aga saba'na? Nasaba ilalenna uleng Ramalang matu mangole, jamaah sekalian, orang-orang banyak mengisi malamnya dengan ibadah-ibadah salat malam, sehingga narekko ifabbiasani aleta massempajang sunnah, jamaah sekalian, saliwenna uleng Ramalang, maka insya Allah narekko tamani matu ilalenna uleng Ramalang, maka de'na marejji ri seseta ri wettu ifafole sempajang sunnah taraweta. Jamaah yang dirahmati dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, marissengeng ri seseta makkedai, iyatu sempajangnge paggoncinnai sininna decengnge. As-salatu miftahu kullu khair, iyatu sempajangnge pabbukkana sininna decengnge. Immaggi deceng lino nennia deceng akhira, engka maneng ilalenna sempajangnge, jamaah sekalian. Maka orang-orang yang memperhatikan sempajangnya, orang-orang yang memperhatikan salatnya, jamaah sekalian, maka dia tentu akan diperhatikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan lebih penting lagi, jamaah sekalian, yaitu sempajangnge merupakan siddi amala kaminang mariolo le paressa ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Awwalu ma yuhasabu bihi abdu yaumal qiyamah min amali salatuh." Amala kaminang mariolo iparessa matu ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, jamaah sekalian, iyanaritu sempajatta. "Idza saluhat, saluhat sairu amalu kulluh." Narekko makanjani sempajanna siddi ata, maka insya Allah makanja manengngi sininna amala'na laingnge. "Wa idza fasadat," narekko masolangi sempajanna, de'na makanja sempajanna, jamaah sekalian, maka macciu manengngi masolang sininna amala'na laingnge. Maka jamaah yang dirahmati dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mamagi-magi insya Allah di bulan Sya'ban ini kita mampu memperbanyak amal ibadah, terutama tiga amalan yang telah dicontohkan oleh para ulama-ulama kita. Nomor siddi iyanaritu memperbanyak membaca salawat. Nomor dua, memperbanyak puasa sunnah. Bahkan Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam biasa mappuasa sunnah siuleng kalefu, jamaah sekalian. Hanya diantari beberapa hari, kemudian nasambung si puasana Nabitta ilalenna uleng Ramalang. Apalagi jamaah sekalian, di dalam bulan Sya'ban ada satu malam, yaitu malam nisfu Sya'ban, yang merupakan siddi wenni. Narekko to millau doang ilalenna itu wennie, maka pasti le tarima doatta ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Khamsu layalin la turaddu fihinna du'a." Engka lima wenni de' naritolla paddoangengnge ilalenna. Nomoro siddi, Lailatul Jum'ah, iyanaritu wenni Juma. Nomoro dua, Lailatul Ula min Rajab, wenni fammulang ilalenna uleng Rajab. Nomoro tellu, nisfu Sya'ban, Lailatul nisfu Sya'ban, wenni tawaduana Sya'bangnge, atau yang kita kenal dengan malam nisfu Sya'ban. Kemudian yang keempat dan yang kelima, Lailatul Aidatain, iyanaritu wenni dua alepperengnge, iyanaritu aleppereng pittara nennia aleppereng karoba. Ilalenna iye limae wettu, jamaah sekalian, limae wenni, narekko to millau doa tengeng-tengeng lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka pasti Allah akan menerima doa yang kita panjatkan.